Сывлӑх сунатӑп. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Алена Алтухова. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Раҫҫей шайӗнчи чи лайӑх ҫӗр воспитателе палӑртрӗҫ. Вӗсен шутӗнче пирӗн ентеш те пур. Кашни урамра парковка тата вӑйӑ лапамӗ. Шупашкарта картишсене хӑтлӑх кӗртес программа ӑнӑҫлӑ пурнӑҫланать. Калаҫкалап вырӑсла, сутсах ярап чӑвашла. Эпӗ пӗчӗкҫӗ чӑваш видеосӑвӑсен конкурсӗн ҫӗнтерӳҫисене палӑртрӗҫ. Паян правительство ҫуртӗнче Атӑлҫи таможня управленийӗн анлӑ ларӑвӗ иртрӗ. Канашлура кӑҫалхи ӗҫ-хӗле туллин тишкерсе пӗтӗмлетӳ турӗҫ, малашлӑх планӗсене палӑртрӗҫ. Коллегие ирттерме Чӑваш Ене хальлӗн суйласа илмен. 2015-мӗш ҫулхи кӑтартусемпе пирӗн республикӑри таможня уйрӑмӗ чи лайӑххисен йышне кӗнӗ. Атӑлҫи таможня управленийӗн ертӳҫи тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Александр Архипов Чӑваш Енри таможня посчӗн ӗҫченӗсене тав турӗ. Паянхи кун республикӑри предприятисем 80 ытла ҫӗршывпа тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлеҫҫӗ. Экспорт-импортра ытларах хими, машиностроени тата электротехника таварӗсем пысӑк вырӑн йышӑнаҫҫӗ. Калӑпӑр, хими производствин таварӗсене 25 ҫӗршыва ӑсатаҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ таможня ӗҫченӗсене наци хӑрушлӑхӗнче тата социаллӑ пурнӑҫпа экономикӑри тӑнӑҫлӑха упрас тӗлӗшпе чылай ӗҫленӗшӗн тав турӗ. Пысӑк уявсем умӗн республикӑра хӑрушсӑрлӑх ыйтӑвӗсем мала тухаҫҫӗ. Халӑх пурнӑҫӗн тӑнӑҫлӑхӗ пирки терроризма хирӗҫ кӗрешекен комисси ларӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. Ӑна республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ертсе пычӗ. Кӑҫал Чӑваш Енре 80 яхӑн культурӑпа массӑллӑ мероприяти иртмелле. Вӗсене республикӑра пурӑнакан тата аякран килнӗ пин-пин хӑна хутшӑнмалла. Полици ӗҫченӗпе шалти ҫарсенче хӗсметре тӑракансемсӗр пуҫне уяв вӑхӑтӗнче Шупашкара видеокамерӑсем те сыхлӗҫ. Халӑх хӑрушсӑрлӑхне тӗпе хурса республикӑри культура учрежденийӗсене металл шыракан хатӗрсемпе, васкавлӑ пулӑшу кнопкипе, видеокамерӑсемпе тивӗҫтернӗ. Паллах, ҫынсем хулара кӑна ирттермӗҫ пушӑ вӑхӑта. Парксемпе вӑрмансене, шыв-шур хӗррине те канма кайӗҫ. Ҫавӑнпа та МЧС ӗҫченӗсем те сыхӑ пулмалла. Шалти ӗҫсен министерствин ӗҫченӗсем халӑх йышлӑ пухӑннӑ ҫӗрте ӗҫлекенсемпе инструктажсем ирттереҫҫӗ. Уявсем вӑхӑтӗнче пӗрремӗш пулӑшу паракан куҫса ҫӳрекен пунктсем ӗҫлӗҫ. Пушарпа террорла тӗслӗхсем ан пулччӑр тесе хушма мерӑсем йышӑнӗҫ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ятарлӑ службӑсене тимлӗрех пулма ыйтрӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Родион Архипов, Сергей Рябчиков. Инкек пулнӑ вырӑна ҫӑлавҫӑсен вӑхӑтра ҫитсе пулӑшу памалла. Синкерпе кӗрешме хатӗр пулма вара командӑпа штаб вӗрентӗвӗсене ирттерни питӗ пӗлтерӗшлӗ. Ку тата ытти ыйту тавра Раҫҫей Федерацийӗн гражданла оборона тата чрезвычайлӑ лару-тӑру министрӗн ҫумӗ Леонид Беляев ирттернӗ видеоканашлура калаҫрӗҫ. Ҫӗршыв шайӗнчи канашлӑва Сарӑту облаҫӗ, Мари, Мордва, Чӑваш Республикисем хутшӑнчӗҫ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев республикӑра лару-тӑру лӑпкӑ пулнине каларӗ. Профилактика ӗҫӗсене вӑхӑтра йӗркелесе ирттерни хӑрушсӑрлӑх сиксе тухасран сыхланма пулӑшать. Ҫуркуннехи шыв-шур вӑхӑтӗнче ҫынсем инкеке лекнӗ тӗслӗхсем пулман. Михаил Игнатьев республика пушартан сыхланмалли тапхӑра хатӗр пулнине каларӗ. Профилактика ӗҫӗсене йӗркеленӗ, техника юсавлӑ. Республикӑри 26 муниципалитетра шыв-шуртан, пушарсенчен сыхланассипе ятарлӑ вӗрентӳсем ирттернӗ. Раҫҫей Федерацийӗн гражданла оборона, чрезвычайлӑ лару-тӑру министрӗн ҫумӗ Леонид Беляев командӑпа штаб вӗрентӗвӗсене Чӑваш Ен хастар хутшӑннине каларӗ. Тӑрӑшса ӗҫлени хӑйӗн ҫимӗҫне пани куҫкӗрет. Республика Раҫҫейри чи лайӑх ӗҫлесе пыракан тӑватӑ субъект шутне кӗнӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев, Олег Якимов. Хӑтлӑ та меллӗ. Шупашкарта темиҫе ҫул ӗнтӗ картишсене тирпей-илем кӗртес программа пурнӑҫланать. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ ун пек вырӑнсенчен пӗринче пулса курчӗ. Автомашина пурри пирӗн пурнӑҫа самай ҫӑмӑллатать. Анчах та машинӑпа ҫӳреме юратакансене тимӗр урхамаха ӑҫта лартасси канӑҫ памасть. Ӗҫ хыҫҫӑн картишӗнче вырӑн тупас тесе ҫурт тавра пӗрре мар ҫаврӑнма тивет. Шупашкарти Николаев урамӗнче пурӑнакансене те ку ыйту самай аптӑратнӑ. 60-мӗш ҫулсенче пӳртсене купаланӑ чух машина лартмалли вырӑн пирки шутламан. Ҫивӗч ыйтӑва татса пама вара хула администрацийӗ пулӑшма шантарнӑ. Пысӑках мар парковка валли вырӑн нумай хваттерлӗ ҫуртсем хушшинче тупӑннӑ. Ҫитес вӑхӑтра машинӑна ӑҫта хӑварас тесе пуҫ ватмалла пулмӗ. Хастарсем картишӗнче ҫула аслӑлатма та тӗллев лартнӑ. Асфальт сарсан пушшех меллӗ пулӗччӗ теҫҫӗ вӗсем. Пӗчӗккисем ҫинчен те манман, картишӗнче вылямалли лаптӑк тунӑ. Йӗри-таври ҫуртсенчи шӑпӑрлансем те кунта кӑмӑлпах ҫӳреҫҫӗ. Халӗ урамри тренажерсем вырнаҫтарасшӑн. Хусканусем туса пӗчӗккисем ҫеҫ мар, аслисем те сывлӑха ҫирӗплетме пултарӗҫ. Картишсене хӑтлӑх кӗртмелли программӑна хутшӑнма кашниех пултарать. Ун валли укҫан пӗр пайне. пайне саплаштармалла. Вырӑнти лаптӑка пӑхса тӑратпӑр текен хут хатӗрлемелле. Документ копине район администрацине ҫитермелле. Депутатсен пухӑвӗн канашӗ вӗсене пӑхса тухсан Шупашкар хула администрацийӗ йышӑну тӑвӗ. Сӑмах май, иртнӗ ҫул Шупашкарти урамсенче 100 ытла машина лартмалли вырӑн, ҫавӑн чухлех вӑй лапамӗ тунӑ. Кӑҫал вӗсен шутне татах та ӳстересшӗн. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Татьяна Леонтьева, Андрей Спиридонов. 20 ҫула яхӑн вӑл ачасене юрлама, ташлама вӗрентет. Шупашкарти 182-мӗш ача сачӗн воспитателӗ Вероника Ермолаева Раҫҫейри чи лайӑх 100 воспитатель шутне кӗчӗ. Ку ача сачӗн вӗренекенӗсем музыкӑпа ташӑ урокӗсене хаваспах ҫӳреҫҫӗ. Вероника Вениаминовна вара вӗсемшӗн чи юратнӑ воспитательсенчен пӗри. Ачасемпе ӗҫлеме вӑл шкул ҫулӗнчех ӗмӗтленнӗ. Педуниверситет пӗтерсен вара тӳрех садикре ӗҫлеме тытӑннӑ. Вӑл каланӑ тӑрӑх ачасене музыкӑна юратма пӗчӗкренех хӑнӑхтармалла. Ҫакӑнпа ачасен ашшӗ-амӑшӗ те килӗшет. Эпир хамӑр ачасен уяв кунӗсене савӑнсах ҫӳретпӗр, кӗтетпӗр. Уявсем ҫав тери хаваслӑ та савӑнӑҫлӑ иртеҫҫӗ. Унсӑр пуҫне Вероника Вениаминовна вокал студийӗ ертсе пырать, ачасене тӗрлӗ концертсене хатӗрлет. Хула шайӗнче иртекен мероприятисенче тӗрлӗ призсем ҫӗнсе илеҫҫӗ. Чи лайӑх 100 воспитатель конкурса ҫӗршыври шкул ҫулне ҫитмен ачасен 3500 педагогӗ хутшӑннӑ. Пирӗн ентеш Раҫҫейӗн чи лайӑх музыка руководителӗ номинацире ҫӗнтернӗ. Конкуренци пысӑк пулнӑ пулин те ӗҫтешӗсем Вероника Вениаминовна ҫӗнтерессе шаннӑ. Эпир пӗрле ӗҫлекенсемпе ҫак конкурса хутшӑнма Вероника Вениаминовна пулӑшрӑмӑр. Сӗнӳсемпе, паллах, чи пысӑк ӗҫӗсене вӑл хӑй тунӑ. Но мӗнпе пулӑшма пултарнӑ, ҫавӑнпа пулӑшнӑ. Чӑваш Енри вӗрентекенсемпе воспитательсем Раҫҫей шайӗнче иртекен педагогика конкурсӗсенче ҫулсеренех малти вырӑнсене йышӑнаҫҫӗ. Экономикӑра тӑнӑҫлӑх ҫук пулин те пирӗн республикӑра вӗрентӳ тытӑмне пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Екатерина Куприна, Сергей Рябчиков. Эпӗ пӗчӗкҫӗ чӑваш. Ҫакӑн пек ятпа йӗркеленӗ видеосӑвӑсен конкурсӗнче мала тухнисене палӑртрӗҫ. Ӑна Чӑваш чӗлхин инҫет вӗренӳ центрӗ, шкулта интернет-журнал, Чӑваш халӑх сайчӗ тата Чӑваш наци конгресӗ йӗркеленӗ. Пур пӗрле унта 800 ача хутшӑннӑ. Вӗсенчен чи маттуррисене ҫичӗ номинаципе чысларӗҫ. Софья Моисеева виҫӗ ҫулта ҫеҫ пулин те чӑвашла таса та ҫепӗҫ калаҫать. Вӑрмар районӗнчи Чулкаҫри тӗп шкул ҫумӗнчи ача пахчине ҫӳрет вӑл. Пукан ҫинче номинацире пӗрремӗш вырӑн йышӑнчӗ. Иккӗмӗш вырӑна вара Елчӗкри Татьяна Патшина тивӗҫрӗ. Вӑл ҫак кунсенче кӑна тӑватӑ. Кашнине тӗрлӗ номинаципе уйӑрнӑ. Пукан ҫинче чиперук, пукане, шӗвӗркке, шӑпӑрлан, сӑпка умӗнче чи лайӑх видео. Ҫапла ятлӑ вӗсем. Пурӗ вара пин ытла ҫын хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Анчах кӑлтӑксене пула, сӑмахран, йышӑну срокӗ иртсе кайнипе хӑшне-пӗрне конкурса илмен. Чиперук номинацие пуҫламӑш классене ҫӳрекен хӗрачасем валли уйӑрнӑ. Вӗсен хушшинче Чӑваш наци радиовӗн «Ачалӑх урхамахӗ» передачӑн корреспонденчӗ Мария Адюкова та пур. Вӑл Анастасия Федоровӑпа иккӗмӗшпе виҫҫӗмӗш вырӑна пайларӗ. Ку конкурсра эпӗ хамӑн кӗреҫе ҫинчен каласа патӑм. Унпа эпӗ мӗнле ӗҫлеме юратнине, хӗлле юр ҫусан вӑл юр хырать, ҫуркунне вӑл ҫул, ҫул тикӗсленет, кӗркунне вӑл тӗрлӗ ҫимӗҫсем лартать. Эпӗ пӗчӗкҫӗ чӑваш, нихӑҫан ахаль лармасть. Пукане йӗрет пӳртре, шӑрпӑк кӗнӗ пӳрнене. Вӑхӑт ҫук ларса тӑма, ман урок та тумалла, математика, чӗлхе, тем те пирӗн пӗлмелле. Эпӗ пӗчӗкҫӗ чӑваш, нихӑҫан та аптрамасть. Любовь Адюкова «Чи лайӑх видео» номинацире мала тухрӗ. Конкурса ҫавӑн пекех арҫын ачасем те хастар хутшӑнчӗҫ. Шупашкарти 112-мӗш ача пахчине ҫӳрекен Даниил Афанасьев «Шӗвӗркке», «Шӑпӑрлан» номинацире Елчӗкри вӑтам шкулта пуҫламӑш класа ҫӳрекен Павел Чернов мала тухрӗҫ. Сӑпка умӗнче номинацире юрӑ шӑрантарса Ҫӗрпӳ районӗнчи Туҫи ялӗнчи Алевтина Матвеева мала тухрӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Олег Якимов. Чӑваш Республикинче хӗллехи спорт тӗсӗсем вӑйлӑ аталанаҫҫӗ. Ҫакна иртнӗ сезон ҫитӗнӗвӗсем лайӑх кӑтартрӗҫ. Республикӑра тӗнче тата ҫӗршыв ӑмӑртӑвӗсенче пысӑк ҫитӗнӳсем тунӑ чӑваш спортсменӗсене парнесемпе чысларӗҫ. Хӗллехи спорт сезонӗ ӑшӑ ҫанталӑка пӑхмасӑр ӑмӑртусемпе пуян пулчӗ. Чӑваш спортсменӗсем тӗнче шайӗнчи 60 ытла чемпионатра хастар хутшӑнчӗҫ. Вӗсем уйрӑмах биатлон, йӗлтӗрпе тата конькипе чупас енӗпе, фристайл, сӑрт-ту йӗлтӗр спортӗнче лайӑх кӑтартусемпе савӑнтарчӗҫ. 15-ри Лана Прусакова фристайлӑн слоуп-стайл дисциплининче Норвегире иртнӗ ҫамрӑксен хӗллехи Олимпиадинче ылтӑн медаль ҫӗнсе илнӗ. Нумаях пулмасть Швейцарире иртнӗ Европа кубокӗнчен кӗмӗл медальпе таврӑннӑ. Унпа пӗрле тӗнче тата Европа кубокӗн ӑмӑртӑвӗсенче пӗрремӗш хут слоупстайл енӗпе Раҫҫей чемпионӗ ятне тивӗҫнӗ Дмитрий Мулендеев пултарулӑхне кӑтартнӑ. Паллах, Раҫҫейӗн пӗрлештернӗ командин спортсменӗсем Чӑваш Енре чи пултаруллисен ятне тивӗҫрӗҫ. Спорта таврӑннӑ Татьяна Акимова тӗнче кубокӗн ӑмӑртӑвӗнче Раҫҫей ушкӑнӗнче биатлон ӑмӑртӑвӗсене хутшӑннӑ. Раҫҫей тапхӑрӗн эстафетинче ушкӑнпа пӗрле вӑл иккӗмӗш вырӑна тухнӑ. Вячеслав Акимов мӑшӑрӗпе Татьянӑпа чи пултаруллӑ биатлонистсен парнисене тивӗҫрӗҫ. Конькипе чупас енӗпе республикӑра Тимур Карамовпа Надежда Федоровӑна ҫитекенни пулман. Ҫак ҫитӗнӳсем ыттисене сывӑ пурнӑҫ йӗркипе тата спортпа туслӑ пулма тӗслӗх кӑтартаҫҫӗ. Эппин, спортра ҫӗнӗ ҫӑлтӑрсем пуласса шанма пулать, палӑртрӗ Чӑваш Республикин спорт министрӗ Сергей Шелтуков. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Екатерина Абрамова, Игорь Зверев. Хисеплӗ куракансем, ҫакӑнпа кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.